He lining thau ipa soraren. Namom lai jili bigit thawai kan binaba. Ipa sangling bada mateng pang biyo. He lining thau ipa soraren. Namom lai jili bigit thawai kan binaba. Ipa sangling bada mateng pang biyo. He lining thau ipa soraren. Namom lai jili bigit thawai kan binaba. Ipa sangling bada mateng pang biyo. Bayay tao. Hoy sina hek puwa mapamadu yaw na satlasi. He lining thau soraren ipa ibungo. Nasa nanay oiriba sangling bana nang bukauzari. Ipa ibungo na nanay busanbidu na. Ipa ga unabagi tanjado amuktadi pibiyu. Ahanba magtada PUPU Folk TV bu meeting tabiriba pumnamakpu sonam chanuna taram nokjari. Ngasi sumayam gidamakta anoba wari ama puduna lakjari. Adudi mayam punna wari asi amo meeting taminarasi. Ingthamthagi ayingba matam loisilakpa ayuk amadi numidang wairam oirakpa khaktamak inglaba matamni. Chingya dalaiba mandir amada mandir senaba nupa amaga magi macha apikpa nupa macha amaga leiramboire. Chingya adusu yum yamna tade tarabasu lana lana tai. Adum oinamak chingya aduda hingchabi yamna tamthibi amasu leiramboire. Hingchabi asi chingya asida koichatchatuna leiramba angangsingbu phaduna magi machinjak hekta oiramboire. Ayuki matam amada mandirda leiriba nupa machadu mapalgi leichil aduda munna yenglaga mapalda sananingbana ikhau langle. Nupa machadu mapada mapalda thoktuna sanasi chingdagi hai heklusi haina ningai taurare. Mapa aduna machada mandirgi thabaksu yamna kalli ayuk anganba oibana numit thoklaga chasi haina hairaboire. Adubu macha adudi mapana hairibadu yade. Mapalda sanasi chingkaduna hai heklusi haibasida adum ningai tawduna leire. Machagi ningai aduna yadrabada mapa aduna macha aduda hairare. Ibungo nangna mapalda thoktuna sanagi hairabanina nang mapalda sanaruro tawbadabu chingya da leiriba hingchabi aduna nangbu pukhidanaba tawro. Aduga aina nangonda piriba saitek ahum asi nangna taw haiba thabak khudimak pangthorakani. Karigumba hingchabi aduna pharabasu chei asigi matengna nangbu kanba ngamgani haina machada yamna cheksinna warol kaya ama mapa aduna thamladuna machabu mapalda sanaruro haina thadorakle. Nupa macha adudi mapana adumna thadorakpa aduda haraubagi ngamkhai leikhidri. Harau harau chingya aduda maningtamna sanari. Chingda amuk kaduna amunba uhai heklaga amuk jai. Tanja aduda thengnau haina tambana ahal oirabi hanubi ama nupa macha aduga thengnarame. Ahal oirabi hanubi aduna asumna hairakpoire. Chingya da laiba misingna chingthakta laiba hingchabi adu thengnani haina mapal phawba thoknadraba matamsida nupa macha nangna mafam asida kaidori haina hairakpoire. Maduda nupa macha aduna haichaba lakpani haina khumlammi. Wadu tabada hanubi aduna mafam asida chadrabasu aboki hingkolda hai yamna hawi nangna pamba makhai charu law masida hingchabi thengnarabadi nangbu khudong thiba nangani haina hanubi aduna angang adubu moithem tawduna magi mayumda pukhirami. Hanubi adugi mayum yaurabada hanubi aduna angang nupa macha aduda haira ahauba mayam ama puthoklaga pijarami.
Asumna numittuma hanubi aduga angang aduga yamna harauna nungaina sanarami. Numitsu asum tasilakpana hanubi aduna ka amada angang nupa macha adu puraktuna ahing ama masigi ka asida leiro haiduna angang adu tumhallaboire. Ahingi matam aduda nongsu yamna kanna fudit phuna churamboire. Tariba nong aduna karigumba wahai khara haibagumnasu angang nupa macha aduna tarami. Tariba nong aduna angang aduda nangna ahal oina uriba nupi adu hingchabi oiramgani haina khalli. Mafam masida kuina panthaganu haina angang aduda nong aduna paukhong chanbani pautak pibani. Masidagi magi manakta lairiba hanubi adubu nupa macha aduna phajuk marumdagi lona yengi. Mana hik yengluba matamdadi nupa macha aduna ukhiba hanubi adu oiramdre. Maya ichau chaubi machi sangna haubi hingchabi ama oiduna leiramle. Nupa macha aduna tumina khalle. Ngashi mana thengnariba hanubi asi magi mapana chingyada thoi haiba hingchabi adu soidana oiramlagani haina. Ahingduma ma karam tauna hingchabi asigi makhutagi nanthokani khanbada tumlamde. Nonga labada angang nupa macha aduna hanubi aduda mamai mamitage mapalda thoke haina hairaboire. Maduda hingchabina mapalsi yamna ingli thoke hairabasu ngahak leiraga tho'u haina hairakhi. Maduda nupa macha aduna ningai tauraduna namdana thoke hairare. Masidagi hingchabi aduna nupa macha adugi makhwangda thauri amana kiduna mapalda thokhalami. Nupa macha aduna mapal yaurabada makhwangda kiriba thauridu kisi thoklaga uchuk amada kisili. Aduga mapana chatlamdaida sinarakhiba saitek ahum adudagi ama lauthoklaga thauriduda yungsillaga saitek aduda hingchabi aduna kaurakpada mahak saduna paukhum pibiyu hairamlaga nupa macha adu hingchabigi mayumdagi nathorakle. Matam asukoina nupa macha do halaktrabada imungdagi mapalda thokiba nupa macha do kaurai. Maduda nupa macha aduna thamlamba saitek aduna nupa macha do saraga ngahak watli haina khumlakpoire. Hingchabi edo ngahak amuk ngai aduga amuk hangi. Amuk su khumlai ngahak watli. Hingchabi edo amuk su ngai aduga amuk su hangi. Adubu paukhumdi ahongba leite. Masidagi hingchabi edo asauba amaga loinana mapalda thorai. Adubu mana mapalda thorakpada angang nupa macha adudi leiramdre. Hingchabi aduna ngasai makai pairiba thauri adudi uchuk amada kiduna thamlamle. Mirol ngangba chaitek tu natana misu amata leiramdre. Madudagi yamna kanna sauraba hingchabi adu laptapna cheliba nupa macha adu tanarakle nungsitki mang thana. Nupa macha adusu hingchabi aduna tanarai khanglabada mana pairiba chaitek tu ama amuk satlaga nonglei nukshit ama thokhallaga hingchabi si puro haina haiki. Madudagi mafam maduda nonglei ama onduna hingchabi du nongthakta pukhre. Nupa macha aduna mana paihoriba chaitek aduda amo isingi nonglei onduna hingchabi adubu irak nahallo haina haibadagi hingchabi adu isingda irak nare. Nupa macha adu asamna chelakpada mapana leiriba mandir adu yaurakle. Aduga mapada hingchabina tanarakle haina paudamlare. Mapa aduna mafam chaba ama yenglaga lotuna layu haina hairare. Tanja aduda hingchabi du mafam aduda yausilai. Aduga hanglai, he nupa nangi nacha adu kauthorau. Nupa macha adugi mapa aduna nupa macha du thorak tringai tan amatang chakisi haina hairare.
Hingchabi adu tan adugi manam tarubada yamna chaningba haibadu oikre. Madudagi tan adu chage haina tawrakpada nupa aduna tan si chage hairabadi nangi nasadu khara hena chawkhatlo hairaboire. Chaningba kaubanina Hingchabi adu magi mahai sijinaduna chawra sanglaba Hingchabi ama oina onkre. Masidagi nupa aduna amuk nangi angamba chang phawba piksilu amuk hairaboire. Asumna Hingchabi adu mana ngamba chang phawba piksinkre. Adumna Hingchabi aduna piksinkrabada nupa aduna magi chanaba tan aduda haptuna phatraba Hingchabi adubu chathokduna Hingchabi adugi thawai lawki. Madudagi mapal thokna sanaba ngamudraba angangsingdu mapal thokna chingya aduda yamna harau tayamna nungaina sanaki. Matang asida ngasigi wari asi losinjari. Aikoina pujarakliba warising asibusu mayamna adumak tabiyu, mayamna adumak support tawbiyu, mayamgi penaba nungay-nungayba wari kaya ama puduna laksage.